Tauan, udah musim hujan, dia ngelayap mulu sore-sore. Pakai nangga mulu, kemana ngerumpi mulu. Akhirnya kepleset dah tuh. Yah, elah kakinya pakai pincang lo coba itu. Ada mah, kalau musim hujan diem-diem ngapa di rumah. Bantuin laki kayak ini. Ini tanaman nih, biar subur dikit nih. Lantas kan kalau udah gedean dikit kan nih laku dijual. Kalau mana bini kagak ada pemikiran banget. Yang ngayang, ngelayap, akhirnya jatuh dah tuh, pleset. Kan hujan-hujan licin pakai ngayang. Lah coba tuh. Jadi kita yang repot kan? Lah coba. Jadi kita yang nyuci sekarang. Jadi kita yang masak sekarang. Lah coba itu habis nyuci, kita jemurin. Lah coba itu bayangin dah. Lagi pakai ngelayap mu kerjanya. Ya ilah, pakai ngikutin si Indun, si Tinah pakai diikutin. Ya pakai acara beli seblak lah habis hujan. Lah coba itu. Aku kebangetan banget itu. Lah ilah, kebangetan banget dah. Aku jadi bingung buat lo begini. Coba capek gua dah. Au, wah, wah, wah.